Абубакар хабарлай: «Биз анакъдан тюшюп бара турагъан сапарыбызда бир вакъти бек сувсап болдум, — деп айта. — Ичим янып бар эди», — дей. Айтдым дей: «Я Расулаллагь, бек сувсап, ичим янып да тура», — деп айтып, шон бир ерде бир булагъа гиччи пияла булан сют тюшген. Тюшген сютню Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, оьзю ичмей, лап башлап алып барып Пайхаммаргъа берген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шо пияладан шо сютню ичди деп айта. Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сютню ичди дей, мени юрегимдеги сувсаплыкъ тайып къалды дей. Я Аллагь, бу сюювге къарагъыз. Сени сюеген досунг, гьабибинг сют иче. Ону сувсаплыгъы таймакълыгъынгман сени сувсаплыгъынг тая. Не ажайып сюювдюр бу. О ичип, ону сувсаплыгъы тая, иче, ону таймакълыгъы, ону сувсаплыгъы таймакъ булан Пайхаммарны, алайгьиссалату вассаламны, Абубакар асгьабаны сувсаплыгъы тая. Пайхаммар ичди дей, حتى رويت, мени сувсаплыгъым тайды дей.